Мызуры скъоладзаутӕй рох нӕу, фӕскомцӕдисонты 100 азы бон кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый. Бӕрӕгбоны кадӕн Алагиры районы культурӕйы ӕмӕ ахуырады управленитӕм фӕсивӕды хъуыддӕгты бынӕттон комитеты уӕнгтӕ Мызуры библиотекӕйы сарӕзтой ӕмбырд. Архайдтой дзы, бирӕ рӕстӕг фӕскомцӕдисоны ном чи хаста, уыцы рӕстӕджы минӕвӕрттӕ. Се хсӕн Реуазты Георгий, Токаты Людмила, Цӕлыккаты Феликс. Мадзал саразынц къуыри дыууӕ хатт. Дыууын ӕхсӕзӕм октябры та ахӕм ӕмбырд уыдзӕн Алагиры районы сӕйраг библиотекӕйы. Ӕмбырды аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц историимӕ фылдӕр базонгӕ уӕвыныл. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фӕскомцӕдисы райгуырӕн боныл 1918 азы дыууын фарӕстӕм октябры нымад кӕй у. Нӕ фӕсивӕд чи сты, уыдон хъуамӕ зоной, комсомол цы уыди, фӕскомцӕдис цы уыдысты, куыд уыдысты, сӕ йӕ истори ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ ӕнӕ се хсӕн стӕм мах дӕр. Ӕмӕ мах дӕр афтӕ нӕхи дарӕм, цӕмӕй сыл махыл сӕ зӕрдӕ ма фӕхуда.